tau koj saum kev khaub lig. Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no yuav los piav ib txoj neej neeg tau txais tuaj ntawm ib tug niam tais. Nws kuj hais tias los laus lawm los tseem nco nco lub neej thaum hluas, tseem nco nco txog ib tug neeg tiam no muab zais rau hauv siab. Los laus tas li no tsis qhia rau leej twg, hnub no txiav txim siab muab coj los piav. Tsam ncaim lub ntiaj teb no mus ces ho tsis muaj leej twg paub hais tias yus lub nruab siab muaj qee yam dab tsi zais cia. Es hnub no lam muab los piav laug lub caij lub nyoog rau peb sawv daws mloog mus ua ke. Txawm yuav zoo li cas los sawv daws zam lub txim pub thiab rub lub siab ntev los mus nrog kuv mloog thaum pib kom mus txog rau thaum xaus seb ho yuav txaus tu siab li twg, ho yuav tu siab mob siab npaum li cas nawb mog. Nws kuj hais tias puag thaum ub lub teb chaws tseem tawg tsov rog, peb tseem nyob rau yav ntuj puag tom qub qab nyob rau lub neej toj siab. Peb nyob rau puag pem roob xwb tseem hnav tej khaub ncaws Hmoob khaub khaub hlab ntuag ntuag, hnav tej me daim ua hlab ua hluas, twb ev tej niag kawg los tseem hnav tej daim niag sev npua twb tsis zoo mus kev tag nrho. Nco lub neej kawg, txawm hais tias yuav yog lub neej meem meem txom los cas nim nco tshav ntuj nrig. Es txheej nim no nim muaj khaub ncaws zoo hnav tsis zoo li txheej thaud. Txawm tias nim no yuav zoo zoo lawm los ua cas nim xav xav tig lub sij hawm rov qab mus nyob rau txheej thaud. Thaum ntawd kuv niam peb nyob rau ib lub zos puag pem toj roob, ua liaj ua teb deb deb kawg nkaus, nyob rau txheej thaud mas ua liaj ua teb tsis zoo li txheej no es lam tau lam ua los cia li lam zoo. Txheej thaud mas mus ntov tej lub niag hav zoov loj loj tsaus nyos, ntov tag tsheej plag ntoo, tej tsheej niag plag hav zoov nuj txeeg mas thiaj li yuav ua tau nplej noj. Thiab yuav mus ua tej yeeb mas mus luaj tej niag daim teb es muab muab pob zeb, tej daim niag teb nyob rau tej lub hav, hav ntoo ntsuab xiab, mas thiaj li yeeb thiaj li yuav zoo thiab nplej thiaj li yuav zoo. Ces thaum no kuv niam peb txawm mus ua tau ib daim teb yeeb rau puag nraum ib lub roob deb deb kawg nkaus, muaj ib co kwv tij nrog peb ib pab mus ua thiab, tab sis mas peb ces peb neeg tsawg tsawg thiab ces peb ua tom qab. Txhua zaus peb mus ua ces yog peb mus pw ua xwb, ces lawv tej kuj mus pw thiab, tab sis mas thaum lawv ua tag ces lawv twb los ua ntej tag lawm, los peb li ces tsis txawj tag vim tias peb neeg tsawg tsawg thiab peb ho ua me ntsis ntau thiab ces peb ua tsis txawj tag li, lawv twb los mus tag. Tshuav peb ib yig es peb tseem lam nyob. Txheej thaum ub mas muaj muaj tsov muaj muaj hma, lam nyob xwb os tsis tau luag kiag li, tsaus ntuj zus xwb mas kav tsij ua mov noj tsuag tsuag tag nrho es kav tsij los mus pw kiag xwb yeej tsis tau luag li. Nyob rau thaum ntawd kuv niam peb txawm ua ib xyoos teb yeeb tag ces peb txawm los. Nyob rau xyoo tom qab ces txog ntua lub caij uas Hmoob tab tom mus pib luaj teb. Thaum ntawd ces peb txawm mus luaj teb, muaj ib hnub kuv txawm mus pauv zog. Kuv txawm mus nrog kuv ib tug viv ncaus nws luaj lawv li teb es tag kis nws mam tuaj nrog kuv luaj. Ua cas hnub ntawd peb mus ces neeg coob coob kawg nkaus, txheej thaum ub mas neeg mam sib pauv zog ntws mus ua teb. Thaum ntawd ces neeg coob coob kawg nkaus, yus yeej tsis nco qab zeem hais tias yog leej twg thiab leej twg tuaj mus ua ke. Ces ua cas peb ua ua teb, peb luaj luaj teb ib chim ces kuv niag viv ncaus wb txawm ua sib npuab, ho txawm muaj peb nyuag tug tub hluas lawv ua teb, lawv luaj nyob rau ntawm wb sab tod thiab. Ces peb txawm luaj luaj tib pliag ua cas kuv niag viv ncaus xyov nws ua nws li cas thiab. Nws tib laj nws rab niag txuas ces nws rab niag txuas cia li hle no tus niag ko nyob ntawm nws tes ho rab niag niam txuas riam txuas cia li ya plho los mus khob kuv sab niag roob hlaub, ua rau nrov tib teg ces kuv hnov mob li mob ces kuv cia li zaum ntua. Kuv twb tsis paub hais tias yog nws rab txuas hle, kuv xav hais tias yog ua cas ua cas yuav mob ua luaj. Thaum no kuv zaum ntua ntawd ces nws mam li qw kiag suab ces lawv mam sib tw los saib kuv. Kuv mam tig mus saib ces ua cas lawv tib daim niag tawv loj tsis loj ntuag tib niag kab ntxij lus hos, pov txha ces dawb paug nyob ntawd ua rau kuv yuav tsaus muag tiag tiag. Kuv cia li pw nthi, kuv cia li tsis kav ntsia, kuv ntshai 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 ua rau kuv quaj quaj. Thaum ntawd ces lawv txawm los zom zaws ces lawv txawm hais tias los ntshav loj dhau heev lawm no, seb leej twg txawj ua khawv koob ces kom pab los ua txiav ntshav. Hmoob txheej thaud mas lawv thwm thwm kev cai Hmoob kawg nkaus mas lawv no txawj txawj tej khawv koob kawg nkaus thiab. Ces txawm muaj ib niag tub hluas no lawv txawm hais zom zaws rau nws tias, yog koj pab mus ua khawv koob rau niag hluas nkauj ntawd sab taw mas no twb zoo nkauj thiab es koj mus ua khawv koob rau kom nws cov no ntshav tu es tsam ib pliag los ntshav ntau ntau ces ho ua rau nws tsaus muag thiab. Ces nws txawm los rau ntawm kuv ces nws txawm los mus ua khawv koob tsuag tsuag tag nws txawm tshuab kuv sab ko taw tag, ces ua cas ntshav txawm tu lawm thiab. Thaum ntawd nws mam li muab kiag nws lub tsho, peb yeej thaum txheej ntawd mas cov tub hluas los lawv yeej hnav tib co tsho Hmoob ib yam. Ces nws txawm muab kiag nws lub tsho dua kiag ib yam tw tsho coj los mus qhwv nkaus rau, ua rau kuv ntsia nws cas niam zoo nraug ntxiag ntxim hlub tsawv thiab, coj tau tib tug me muag xam lees kawg. Thaum ntawd mas ua rau kuv lub qhov muag twb tsis pom kev zoo, kuv ntsia nws ces ua ob peb tug. Nws muab qhwv kuv tag ces nws txawm hais rau kuv hais tias kuv mus puas tau kev lawm, yog kuv mus tsis tau no ces nws mam li ev kuv. Kuv txawm hais rau nws hais tias kuv mus tsis tau lawm, tab sis mas kom kuv tus viv ncaus tuav kuv xwb. Vim tias yus txaj txaj muag thiab yus yog ib niag hluas nkauj rog es cia li yuav mus rau nws ev ntshe yuav tsis zoo nkauj. Ces thaum no kuv thiaj hais kom kuv niag viv ncaus los mus tuav kuv, ces kuv niag viv ncaus txawm los mus tuav nkaus kuv sab tes. Nws txawm tsa hlo kuv sawv, thaum no kuv sawv tsees xwb. Yus nyuam qhuav tias me nyuam hluas nkauj thiab yus los niag rog rog thiab. Kuv sawv tsees xwb ces qhov muag dab vog ua rau kuv cia li rov qab vau hlo tam sim. Ces niag tub hluas nyob rau ntawd thiaj li khawm nkaus kuv duav, kuv ces nws thiab kuv wb cia li vau hlo rau hauv av. Nws mam muab kuv tsa sawv tau los zaum, nws mam hais rau kuv hais tias kuv twb hais tias mus tsis tau kom los kuv ev. Ua no tsam ib pliag koj tsaus muag thiab, kav tsij los kuv ev xwb. Ces nws txawm tig hlo nraub qaum los rau kuv, ces kuv niag viv ncaus txawm muab kuv tsa hlo rau saum nws nraub qaum ces nws txawm muab kuv ev. Nws txawm muab kuv ev ev los rau puag nram kuv niag viv ncaus lub tsev teb, kuv mam li los pw rau nrad. Ces nws mam li hais rau kuv hais tias kom kuv nyob es nws yuav rov qab mus ua teb. Ces kuv txawm pw rau ntawd, nws txawm rov qab tuaj mus lawm. Lawv txawm ua ua teb ib hnub ntawd ib hnub tsaus ntuj. Los txog rau thaum tsaus ntuj los kuv sab ceg ces mob mob, kuv yeej txheem tsis tau mus kev li. Thaum ntawd lawv thiaj hais zom zaws hais tias no seb leej twg ev tau ces pab ev. Lawv los tib co niag, cov muaj poj niam ces muaj poj niam tag, ho cov tsis muaj poj niam los lawv sib thib sib thib, ces thaum ntawd nws thiaj li los ev kuv. Nws txawm los mus ev kuv, ces nws ev ev kuv los tib thaum nws sab sab ces kuv nqis. Nws muab kuv txo nqis zom zaws ib chim zoj, lawv los ua ntej tag tshuav kuv thiab nws thiab kuv niag viv ncaus. Ces peb nyob nyob zom zaws ib pliag, ces nws so so ib pliag ces nws rov qab ev kuv, ces peb rov qab los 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 mus dua. Txheej thaud los ua teb deb deb thiab mas nws ev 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 hws ntws si. Es nws nim ev kuv los mus txog ntua tsev, ua rau zoo li kuv ntsia mas nws sab kawg nkaus, haj yam hlub hlub nws thiab. Thaum ntawd nws ev kuv los mus txog tsev, ces nws txawm mus tsev lawm, ces kuv niam thiaj li los nrhiav tshuaj rau kuv. Kuv niam thiaj hais tias, Ua cas tsis ua zoo saib li, ces kuv txawm hais rau kuv niam tias tsis paub li thiab. Ua ua teb ces ua cas tos nco ces no kuv niag viv ncaus rab niag txuas cia li hle los xwb. Ces kuv niam txawm hais tias niag tub ntawd es zoo li twb yog dab laug Paj Txos niag tub sub. Es ua cas kuv ho tsis hu kom los tsev? Ces kuv txawm hais rau kuv niam hais tias kuv twb tsis paub es neeg coob coob thiab kuv twb tsis zeem li, xyov yog leej twg mob mob kuv sab ceg thiab es kuv twb tsis nco qab hu li lawm. Ces kuv niam txawm cem cem kuv hais tias luag sab li sab, luag ev yus puag tom teb los txog tsev twb tsis hu luag los tsev los haus ib khawv dej li, koj mas tsis paub cai dhau heev lawm lauj. Ces kuv niam txawm cem cem kuv li no, txawm kav liam lawm thiab. Ces tag kis kaj ntug hnub tom qab ces ua cas nws txawm nqa tau ib pob niag tshuaj tuaj. Nws tuaj txog ces kuv niam txawm hais tias me tub, koj tuaj los? Nws txawm hais rau kuv niam hais tias tuaj kawg, es phauj, kuv nqa ib pob tshuaj no tuaj rau koj qhwv koj niag ntxhais sab ko taw. Es pob tshuaj no no ces yog pob niag tshuaj txuas leeg es muab qhwv rau seb ho puas zoo me ntsis. Ces kuv niam txawm nug rau nws hais tias me tub, es no koj puas yog dab laug Paj Txos nkawd puag pem hauv zos nkawd niag tub? Ces nws txawm hais rau kuv niam hais tias yog kawg. Mas kuv niam thiab kuv niam lawv niag dab laug ntawd lawv yeej sib txheeb, lawv yeej nyob ua ke puag thaum ub los. Tsuas yog hais tias tsis yog niam txiv ib plab yug, nkauj muam nrog nus dab laug thiab phauj xwb. Yeej sib sib txheeb, yeej sib hlub, yeej sib pab puag thaum ub los. Lawv los yeej yog ib tsev neeg uas noj nyob xwm teb xwm chaw, muaj koob muaj npe. Peb los kuj xwm teb xwm chaw thiab. Thaum no kuv niam yeej pom pom zoo kawg nkaus. Nws tseem pab pab kuv li no thiab, ces kuv niam yeej nyiam nyiam nws ua vauv kawg nkaus. Kuv niam txawm hais rau nws tias me tub, los tsev tso mas, los tsev los saib seb Mim ua cas. Kuv lub npe mas hu ua Mim no. Ces nws txawm hais tias tau lawm es kuv yuav rov qab thiab es cia tej thaum yog tuaj ncaj no mam li los tsev. Ces nws txawm mus lawm. Ces nws txawm nqa pob tshuaj tuaj xwb nws txawm rov qab lawm. Los tau tsis ntev tom qab no xwb ces kuv sab ceg kuj zoo zuj zus. Thaum kuv sab ceg twb zoo tu qab ces muaj ib hnub kuv niam peb txawm ua ib thaj neeb kho kuv txiv. Nyob rau txheej thaum ub los ua neeb mas los lom zem haus dej haus cawv, noj nqaij haus cawv lom zem kawg nkaus. Ces thaum ntawd peb no ua neeb tag ces peb kuv txiv los tseem haus cawv. Thaum ntawd los niag dab laug Paj Txos uas yog niag hluas nraug ntawd nws txiv los kuj tuaj thiab nws kuj tuaj thiab. Ces thaum ntawd kuv txiv los txawm haus cawv ces lawv txawm rub cov niag tub hluas mus nrog lawv haus cawv. Haus haus ib chim ces ua cas nws qaug qaug cawv, ces nws ntuav ntuav kawg nkaus tsis muaj neeg saib ces kuv niam txawm hais rau kuv hais tias, me ntxhais, mus saib dab laug Paj Txos niag tub seb mus no muab phuam los mus ntub dej los mus so thiab nrhiav chaw rau nws pw mas. Ces thaum no yus los niag plees plees thiab, kuv txawm ua niag yig tsis tsawv tsis tshua kam mus. Ces kuv niam txawm cem rau kuv hais tias, cas yuav tsis nco lawv tej txiaj ntsig li lus. Tsis nco thaum ntawd es koj yuav ciaj yuav tuag, tib niag sab ko taw mas ua viav daws, es lawv dim muab koj ev ev puag tom teb los ti nkaus tsev, es cas nim tsis nco lawv tej txiaj ntsig li, nim yuav plees tag npaum. Ces kuv txaj txaj muag ces kuv txawm mus rau ntawm nws, kuv txawm nqa tau ib txoj niag phuam mus ntub dej coj los muab nws so so, kuv txawm muab nws phaj mus pw rau tim peb lub niag txaj qhua. Ces kuv txawm muab nws so so tag ces kuv niam txawm hais rau kuv hais tias kom kuv no mus nrhiav dej pam los rau nws vov. Ces kuv txawm mus nrhiav nrhiav tau ib daig niag pam kho kho hlab. Nyob rau txheej thaud los txom txom nyem thiab ces yeej tsis muaj pam pes tsawg, yeej muaj tej daig niag kho kho hlab xwb. Ces kuv txawm mus nrhiav tau ib daig niag pam kho hlab tsawv coj los rau nws vov. Ces hmo ntawd lawv txawm haus haus cawv ib hmos kaj ntug tag kis ces nws sawv los, nws txawm mus tsev lawm. Xyov nws puas paub hais tias kuv puas yog tus tu nws los nws tsis paub. Ces ua cas tau peb hnub tom qab xwb ces peb txawm mus ua teb. Muaj ib hnub kuv niam peb mus ua teb ces lawv txawm mus ua ntej tag, tshuav kuv ib leeg kuv lawv qab no. Kuv tseem muab cov niag qaib ntes kaw tag es kuv mam li lawv qab mus. Rau qhov hais tias thaum no muaj nas luj thiab ces peb txawm muab cov niag me nyuam qaib, ces kuv txawm muab cov niag me nyuam qaib ntawd ntes kaw tso kuv mam lawv qab. Ces kuv txawm no muab cov niag me nyuam qaib ntes kaw tag ces kuv txawm lawv qab mus, ces kuv txawm mus txog rau puag tom ib tog kev. Ua cas ho mus ntsib nws nqa tib rab niag hneev thiab nqa tib rab niag riam txi ib rab riam rau ntawm duav. Ces kuv mus ntsib nws, nws txawm hais rau kuv tias, Koj mus teb los me? Kuv txawm teb rau nws tias, Kuv mus teb kawg os. Es koj mus dab tsi los? Nws txawm hais rau kuv tias, Kuv mus tua noog los xwb. Es no ua tsaug rau koj. Kuv tias, Ua tsaug dab tsi? Nws tias, Ua tsaug qhov koj tu kuv hmo ntawd kuv qaug cawv, yog hais tias tsis muaj koj ntshe aub yuav yaim qhov ncauj li. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias, Tsis ua cas. Es qhov ntawd xwb tsis ua cas, tsim nyog mas kuv ua tsaug rau nws. Es kuv twb tsis tau ntsib nws, tsis tau hais ib los ua tsaug rau nws li. Es ua tsaug. Thaum ntawd es nws niam es kuv cawm cawm kuv puag tom teb los rau tsev. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias, Tsis ua cas, es yog koj tsis xav li cas no, ib tsam kuv tuaj nrog koj nyob puas laib, tuaj nrog koj tham puas laib? Ces thaum ntawd peb txheej ntawd mas tham ntawm qhov tsev xwb, ces kuv txawm hais rau nws hais tias, Tau kawg. Wb sib ntsib li ntawd tag xwb ces kuv txawm mus lawm thiab. Xav tias tsis kam no los kuj tsis zoo nkauj thiab, vim tias yus yog ib niag hluas nkauj ces yus txawm tus yus nyiam thiab tsis nyiam los yuav tsum tau hais tias kam. Kuv yeej nyiam nws kawg, kuv yeej nyiam nyiam nws puag thaum xub los lawm, tab sis mas niag hluas nkauj ces pleev pleev kawg nkaus. Ces thaum ntawd ua cas hmo ntawd tsaus ntuj txawm hnov nws los mus rau ntawm kuv phab ntsa. Peb noj hmo tag ces kuv txawm mus pw, ua cas hnov nws los hu hu kuv. Kuv sawv los ces kuv txawm hais tias, Koj yog leej twg? Nws hais tias, Kuv yog Zeb xwb os. Kuv hais tias, Zeb twg na, kuv twb tsis paub Zeb. Ces nws hais rau kuv hais tias, Ab, cas koj niam tsis paub Zeb na? Nej niag dab laug Paj Txaus puag pem hauv zos pem niag tub, niag thaum ntawd es koj tom teb los xwb los mas. Ces kuv txawm hais rau nws tias, Koj hu Zeb no los? Ces kuv twb tsis paub koj lub npe li thiab. Es zoo kawg. Ces nws txawm hais rau kuv tias, Koj puas kam nrog kuv hais lus? Kuv txawm hais tias, Kam kawg mas, hais lus xwb ua cas ho tsis kam na. Es nej thiab peb twb sib sib txheeb li, es sib tham puas zoo? Ces nws txawm hais rau kuv hais tias, Zoo kawg, yog txawj sib hlub ces haj yam zoo xwb. Es no kuv twb nyiam nyiam koj puag thaum ntawd lawm. Kuv hais tias, Puag thaum twg? Nws txawm teb rau kuv hais tias, Puag thaum es kuv es koj puag thaum teb los kuv yeej nyiam nyiam koj kawg nkaus lawm. Es koj xav li cas rau kuv xwb? Ces kuv txawm hais rau nws hais tias, Kuv yeej nyiam koj thiab. Kuv yeej nyiam koj puag thaum xub los lawm thiab, tab sis mas kuv yog ib tug poj niam ces twb tsis zoo thab koj hais tias kuv nyiam koj. Es koj tsis thab kuv ces kuv twb tsis zoo thab koj li, es thiaj tsis qhia koj xwb. Wb txawm tham tham hmo ntawd ib hmos, ces ob peb hmos tom qab nws txawm pheej tuaj nrog kuv nyob. Wb txawm sib sib tham los mus tau tsis ntev, kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej paub hais tias wb sib tham, thiab nws niam nws txiv lawv, lawv yeej paub hais tias wb sib tham. Tab sis thaum no ces lawv los yeej pom zoo, ho kuv niam thiab kuv txiv lawv los yeej pom zoo thiab. Thaum ntawd los yog lub niag caij ua ua tsov ua rog kawg nkaus thiab. Peb ces ho yog cov niag nyob rau puag pem roob, tsis kam los tawm los mus luag. Nplog liab niaj hnub tuaj nrhiav mas lawv sib sib hem kawg, lawv pheej hem hem hais tias tawm los mus luag ces nplog liab yuav muab tua npaum ub npaum no. Ces ntshai ntshai kawg nkaus, ruam ruam thiab ces tsis kam tawm los mus luag. Nplog liab niaj hnub tuaj nrhiav los tsis kam tawm. Ces thaum no kuv niag hluas nraug lawv los lawv ho ua ua lag luam thiab. Ces thaum no wb twb sib sib tham los mus tau ob lub xyoos, yeej ua ncauj nroos hais tias yuav sib yuav, tab sis tej los hais tias dab ua los ntshe yeej yog dab ua thiab. Yuav yuav tsis cia yuav xwb pheej yuav muab hais ces thaum no ntshe dab hnov, ces ntshe dab poj ntxoog txhob txwm thiab los xyov yog txoj niag hmoov. Wb txawm hais tias yuav sib yuav xwb ces ua cas xyoo ntawd lawv niag pog, lawv ib niag pog txawm mob mob lawm thiab lauj. Mob mob kawg nkaus ces wb txawm tsis tau sib yuav. Tos tos ces ua cas xyoo ntawd lawv niag pog xiam lawm thiab, ces lawv nws txiv thiab nws niam nkawd thiaj hais rau nws hais tias lawv niag pog los xiam lawm thiab ces no cia rau lwm lub xyoo kom zoo xyoo tso wb mam sib yuav. Es sib yuav xyoo no tsam tsis zoo caij zoo nyoog ces kev txij nkawm mus tsis tau, kev txij nkawm mus nyuaj nyuaj. Ces wb kuj tsis tau sib yuav lawm thiab. Thaum ntawd ces los mus rau twb yuav txog xyoo tsiab peb caug, ces kuv niag hluas nraug thiab nws txiv nkawd txawm yuav mus ua lag luam nyob rau puag tim ib lub zos toj siab, mas mus deb deb kawg nkaus li thiab. Txheej thaud los muaj nees ces caij nees, tsis muaj nees ces mus taw xwb. Ces lawv mus ua lag luam ces lawv mus yog lawv thauj yeeb coj mus muag. Ces kuv niag hluas nraug thiab nws txiv nkawd nrog rau ib co kwv tij lawv mus ua ke. Ces nkawd txawm caij ib leeg ib tug nees ces lawv txawm mus lauj. Lawv mus mus ces deb deb thiab, ces yam tsawg kawg los ib lub hlis mas thiaj rov qab los txog. Ces ua cas twb mus tau ib lub hlis los tsis pom rov qab los, ib lub hlis ntau los tsis pom los, ob lub hlis tuaj los tsis pom los. Thaum no twb dhau los mus tau ob lub hlis ntau mam pom ib niag txiv ntxawm los mus tshwm. Nws los mus txog xyov nws los zoo li nws thiab. Nws tsis ua zoo qhia kom meej, nws los mus txog ces nws cia li los mus hais rau kuv niag hluas nraug niam hais tias no lawv pab mus ua ke ntawd ces lawv no, thaum lawv los ces Nplog Liab tuaj mus pom lawv es Nplog Liab tua es raug ib tug tub hluas thiab ib niag txiv neej es no hu ua Zeb thiab Paj Txos. Ces thaum ntawd kuv niag hluas nraug niam los xyov ua cas tsis ua zoo noog kom meej thiab. Ces thaum ntawd mas lawv pab mus ua ke ntawd mas ho muaj ob tug hu ua Zeb, ib tug ces yog kuv niag hluas nraug, ho ib tug ces ho yog ib niag uas nyob rau lwm lub zos lawm thiab. Ces lawv mus sib teem ces lawv mus ua ke xwb. Ces thaum no lawv tua raug niag Zeb, niag Zeb uas tsis yog kuv niag hluas nraug, ho niag Paj Txos mas yeej yog kuv niag hluas nraug txiv lawm ntag. Ces thaum no txawm nkag siab yuam kev tias lawv tua raug kuv niag hluas nraug thiab nws txiv tuag lawm. Thaum ntawd nom nrees li no xwb mas ua rau kuv mob mob siab kawg nkaus. Es xav zoj hais tias ua cas lub ntuj yuav tsis muaj qhov muag niam txhob txwm qees kiag tus neeg yus hlub hlub. Thaum no chim chim kuv siab kawg nkaus es kuv niam mus quaj quaj rau nws niam. Kuv niam taug kev mus rau puag pem lawv tsev, niam mus quaj quaj rau nws niam. Los nws niam ces quaj quaj kawg nkaus hais tsis tau ib lo li cas rau kuv li thiab. Los mus txog ntua rau ib tsuag kaum peb hnub ces lawv txawm muab nws no, nws thiab nws txiv nkawd tso plig. Thaum ntawd kuv niam tau tuaj mus quaj koj los tsis yog tuaj mus quaj koj lub cev os, tuaj mus quaj pem lub niag vaj daim niag khaub hlab lawm xwb. Thaum uas lawv muab nws tso plig tag nrho mas saib lub ntiaj teb no tshav ntuj nrig kho siab zim xwb. Niaj hnub tuaj mus taug tej me qub kev, wb tej me qub chaw, tej me kev wb tuav tes rawv mus liaj mus teb, tej me kev wb nim mus mus, tej me xub tsuag nim du lug. Es ua cas hnub no es nim ntsiag to tshuav kuv ib leeg lawm xwb. Kho kho siab kawg nkaus, peb twb nyob los tau ob lub xyoos tom qab los kuv yeej tsis mus yuav txiv, kuv kho kho siab ces kuv tsis mus yuav txiv. Kuv hais rau kuv niam tias sim neej no tsis tau zeb lawm ces kuv yuav tsis yuav txiv lawm. Kuv niam yeej hais rau kuv hais tias tuag tsis tuag los twb tuag lawm ces kav tsij mus yuav txiv. Tsis yog hais tias toj roob hauv pes quas xwb, yog txoj niag kev tuag lawm tiag tiag, yog av luaj quas lawm, ces txawm li cas los yeej tsis rov los lawm es kav tsij ua ib siab nrhiav tus tshiab mus. Kuv niam ntxias ntxias kuv los kuv yeej tsis xav hais tias yuav mus yuav txiv li. Peb los nyob tau ob lub xyoos ntau, ces kuv niam lawv txawm yuav khiav tuaj mus rau Thaib. Los rau xyoo ntawd ces peb thiaj li tuaj mus rau Thaib. Thaum khiav tuaj mus poob nthav rau Thaib teb, txoj niag kev hla teb chaws los txaus txaus ntshai kawg nkaus li thiab, nim tuaj plig rawv. Tuaj mus dhau plaws lawm ces thiaj li xam yus txoj sia xwb. Thaum ntawd tuaj mus poob kiag rau Thaib teb mas saib Thaib teb mas kho siab heev lawm lauj, tig rov qab mus ntsia rau Nplog teb, nim tshav ntuj nrig es cas kuv tus me hluas nraug txoj sia nim tu nrho rau sab rooj teb twg. Es cas hnub no nim tuaj txog rau Thaib los tsis muaj koj. Kho kho siab kawg nkaus, mus txoj kev twg ces kua muag teev yees twb tsis pom kev tag nrho. Mus mus ib chim mas tsis nco ntsia ko taw tseem mus dawm pob ntoo ua rau ntog tsheej niag teeg thiab. Thaum no kuv kho kho siab tuaj mus nyob rau Thaib tau tsib lub hlis, ces kuv txawm tuaj mus ntsib kuv niag txiv, nws txawm tuaj tham tham kuv. Kuv yeej tsis nyiam nws tab sis mas kuv niam hais rau kuv hais tias tuag tsis tuag los zeb twb tuag lawm ces kav tsij ua ib siab tham tus tshiab es mus yuav txiv mus npaj yus lub neej los laus lawm. Ces kuv thiaj li ua ib siab tham kuv niag txiv. Wb sib tham tau ib lub xyoos ntau xwb ces wb kuj sib yuav lawm. Thaum wb sib yuav tau, ces wb twb los mus ua neej los laus. Wb twb muaj 30 xyoo peb mam li tuaj mus rau Meskas teb. Thaum tuaj mus txog rau Meskas teb, lub neej txom txom nyem kawg nkaus, ua lub neej ces nyob nrog lub sij hawm nyob nrog lub mos nkaus nkaus xwb. Kaj ntug txoog ces twb mloog mov tsis yeej tag nrho, ua tsuag tsuag mov ntim kiag ntawm tes xwb, ces twb yuav rawm mus hauj lwm thiab. Txoj kev niam txiv tsis tau los mus sib ntsib tuaj mus nyob rau rooj teb no mas khwv khwv kawg nkaus. Thaum no ces ntau xyoo lawm kuv twb tsis nco txog kuv niag hluas nraug. Ua cas nyob nyob los mus txog ntua rau thaum kuv lub hnub nyoog twb muaj 40 xyoo, ho kuv niag txiv ces twb yuav muaj 50 xyoo, ces muaj ib hnub ib niag yawm txiv los laus tuag. Ces muaj ib niag niam tais no, peb mus koom lub niag ntees ntawd, ces muaj ib niag niam tais paub kuv thiab, ces hnub ntawd ces peb txawm nyob nyob ces ua cas niag niam tais txawm los hais kuv hais tias, koj puas yog Mim? Kuv txawm hais rau nws hais tias kuv yog Mim kawg. Es no ua cas koj ho paub kuv? Ces nws txawm hais rau kuv hais tias no kuv twb yog nej niag niam tais no tus no tus no es puag thaum es peb nyob rau Nplog, es koj puas nco tau lawm? Ces kuv txawm hais rau nws hais tias kuv nco tau kawg. Es no nej twb tuaj rau sab no lawm thiab los? Ces nws txawm hais rau kuv tias tuaj lawm thiab. Es no twb tuaj tau peb xyoos lawm. Ces nws txawm nug kuv ntxiv hais tias es ua li koj niag hluas nraug, puag thaum ub es koj niag hluas nraug Zeb nej sib sib hlub ntawd es koj puas hnov nws moo, koj puas paub qhov tseeb, es koj puas paub dab tsi? Ces kuv txawm hais rau nws hais tias es hais dab tsi li koj? Es thaum ub es nws mus ua lag luam es Nplog liab twb muab nws tua thiab nws txiv tua tuag es lawv twb muab nws tso plig tag rau Nplog teb lawm. Ces nws txawm hais rau kuv tias nws me ntxhais, nws tsis tuag, koj tsis paub xwb, xyov lawv los qhia koj li cas. Es no nws twb tsis tuag, twb yog lawv tuaj mus ua luam. Ces lawv pab ntawd ces muaj ob pab, es no ob tug hu ua Zeb. Lawv muaj ob pab nyias nyob nyias lub zos tab sis mas tuaj mus sib xyaw ces tuaj mus sib teem ces lawv txawm tuaj mus ua ke. Ces lawv pab uas nyob lwm lub zos ces kuj muaj ib tug ua zeb thiab, koj niag hluas nraug los kuj ua zeb thiab. Ces thaum lawv tuaj mus ces thaum lawv no yuav tig rov los ces Nplog Liab pom lawv ces Nplog Liab tua. Ces lawv khiav tab sis mas no lawv Nplog Liab tua raug niag ua zeb tab sis tsis yog koj niag hluas nraug, es yog niag nyob rau lub zos puag tom ub xwb, ho tus hu ua Paj Txos mas yeej yog koj niag hluas nraug txiv lawm. Es koj niag hluas nraug nws khiav dim tab sis nws ho tsis rov qab los rau Nplog es nws ho tuaj mus rau Thaib lawm. Es nej thiaj tsis hnov nws moo xwb os, nws tsis tau tuag. Mas niag niam tais ntawd mas nws niag txiv mas yog kiag tus uas nrog kuv niag hluas nraug lawv mus ua ke. Ces nws txawm hais li ntawd rau kuv ces kuv hais rau nws tias ua cas koj ho paub? Nws tias kuv niag thaub ces twb yog kiag tus nrog lawv mus los mog. No kuv niag thaub thiab koj niag hluas nraug nkawd, ces nkawd nyias khiav nyias lawm tab sis koj niag hluas nraug ces khiav mus rau Thaib, ho kuv niag txiv ces nws ho los rau Nplog. Ces nws los rau Nplog ces peb nug nws ces nws hais rau peb tias tsis pom koj, tsis pom koj tus hluas nraug, koj tus hluas nraug tsis tau tuag tab sis mas nws khiav lawm. Tej thaum mas yog tsis pom los rau Nplog mas tej thaum ntshe mus rau Thaib lawm. Ces thaum no ntshe lawv los qhia koj es lawv hais tias zeb no koj tsis zoo mloog xwb, tsis yog koj niag zeb os. Thaum hnov dheev li no mas zoo siab los zoo siab, tu siab los tu siab, mob siab los mob siab thiab ua cas tsis ua siab ntev tos, tsis mloog kom tau qhov tseeb. Niag niam tais txawm hais ntxiv hais tias thaum nws mus rau Thaib tau peb lub xyoos xwb, es nws twb mus ua zog es nws twb mus tau nyiaj, nws twb mus nrhiav tau nyiaj no, nws twb rov qab los tos koj no, rov qab los mus tos koj thiab nws niam nws txiv thiaj los mus yuav koj. Tab sis nws los txog ces lawv hais tias koj khiav tuaj mus rau Thaib lawm. Thaum ntawd ces nws los nrhiav tsis tau koj es nws los tos tau nws niam nws txiv lawv tuaj mus rau Thaib tag, los tsis hnov koj moo li, tuaj mus rau lub xum twg los tsis pom koj. Es nws nim nrhiav koj es nws twb tsis tau yuav poj niam los txog ntua rau thaum nws twb muaj 28 xyoo, nws mam los mus yuav nws niag poj niam es nkawd twb tuaj rau Amelikas no lawm thiab. Lawv twb nyob tsis deb rau ntawm no xwb es peb twb paub lawv kawg, peb twb hnov lawv moo ntsoov. Thaum kuv hnov li no mas kuv tu siab los tu siab, zoo siab los zoo siab, mob siab los mob siab. Ua cas tsis ua siab ntev tos kiag ob peb lub nyuag hli ntxiv es peb twb nyob tau ob lub xyoos ntau es cas tsis tos ob peb lub nyuag hli ntxiv xwb ces twb tau lawm. Es cas nim khiav kiag tuaj mus rau rooj teb no es thiaj li sib plam txoj me kev sib hlub thiaj tsis tau los mus ua niam txiv. Ces thaum no tu tu kuv siab kawg nkaus ces kuv txawm hais rau nws tias puas yog nws lam dag xwb. Niag niam tais txawm hais rau kuv tias dag li cas no me ntxhais, hais tsis hais tiag tiag los mas. Koj maj maj, koj niam tuaj lawm os, koj niag hluas nraug los mus nrhiav tsis tau koj. Es nws nim nyob nco koj, nws los txog nws nim los quaj quaj kawg os. Nws hais li ntawd tag ces kuv haj yam kho siab lawm thiab, twb tau ntev ntev es twb tsis nco qab. Cas hnub no es hnov ib tsab moo txias zias hais tias koj tseem muaj txoj sia nyob, es tu tu kuv siab thiab ho zoo zoo kuv siab kawg. Zoo siab hais tias koj tseem muaj txoj sia nyob es ntshe tsis yog av luaj quas ces ib hnub tom ntej wb yuav tau sib ntsib dua. Tab sis ho tu tu siab hais tias ntshe sib ntsib los ntshe koj nim yuav muaj koj ib tug, es koj tus poj niam ntawm koj ib sab ho tsis yog kuv. Ces ua cas nyob nyob los rau thaum no, muaj ib hnub peb txawm tuaj mus koom ib rooj noj haus. Peb tuaj mus koom ib rooj noj haus ces lawv txawm haus dej haus cawv los lom zem kawg nkaus. Lawv txawm no, txog thaum ntawd ces tab tom yog rau lub tsiab peb caug thiab ces neeg noj nqaij haus cawv coob coob kawg nkaus ces txawm muaj ib co txiv tsev. Lawv txawm los mus haus cawv ces niag txiv tsev uas yog niag tswv tsev ntawd nws muaj ib rab niag qeej. Ces lawv txawm muab coj los mus saib saib ces cov niag txiv tsev ntawd muaj ib niag txawm hais tias, no muab rau nws sim tshuab seb thaum uas nws nyob rau tim Nplog mas nws txawj txawj qeej kawg nkaus. Ces thaum ntawd cas nws txawm tshuab tshuab qeej, ces peb nyob nraum zoov ua cas hnov leej twg tshuab tshuab qeej hauv tsev. Ces yog niag niam tsev txawm hais zom zaws tias kom peb mus saib seb leej twg ua cas txawj tshuab qeej luaj. Ces peb txawm mus zom zaws mus xauj. Thaum no ho niag niam tais uas thaum ub hais hais kuv ho tuaj thiab. Ces kuv twb tsis nco qab faj dab tsi, niag niam tais txawm hais kuv tias, Me ntxhais, koj puas paub niag ntawd yog leej twg? Ces kuv txawm hais rau nws tias kuv tsis paub. Niag niam tais ntawd txawm hais rau kuv tias, Ab, cas koj niam tsis paub na? Nej tej niag qub pob kws lwj xwb los mas, niag ntawd ces twb yog koj niag zeb ntag. Es nim no twb los laus li ntawd lawm ntshe koj thiaj tsis paub lawm. Kuv mam ua zoo saib nyuam, ua cas kuv tus me hluas nraug, kuv tus me zeb puag thaum ub zoo zoo nraug es plaub hau dub nciab ntxhee plias. Cov me plaub hau ziag no nim dawb mus lawm qeej kuag, nim dawb mus lawm qeej txoj. Tshuab qeej tawg qeej leej tib tug me zoo zoo nraug hauv tsev, thaum peb nyob nraum Nplog mas nws txawj txawj qeej kawg nkaus thiab. Thaum no kuv mam paub hais tias yog nws, kuv mam pom nws, kuv lub kua muag poob nthav. Niag niam tais txawm hais rau kuv tias, Seb mas, niam hais tias tsis nco qab tsis nco qab os, tseem yuav quaj tib tug niag rhuav ntsej muag ntsuav rau ntawm no thiab. Ces nws txawm hais lus tso dag ntawd rau kuv thiab nws luag luag kuv. Ces kuv txaj txaj muag thiab tu tu siab thiab ces kuv txawm fee hlo los mus lawm. Kuv txawm los mus nyob nyob puag tom no ib chim zoj ces kuv txawm los mus hais kuv niag txiv ces wb txawm los mus tsev. Txij ntua hnub ntawd los ces ua cas muaj tsawg rooj noj haus los tsis tau ntsib tsis tau pom li lawm. Es muaj ib zaug kuv txawm hnov niag niam tais laus laus hais rau kuv hais tias, No, koj niag hluas nraug ntawd lawv tsiv ntawm qhov chaw ntawd mus nyob rau lwm qhov lawm es lawv mus nyob deb deb lawm, es muaj tsawg rooj noj haus los thiaj li tsis tuaj sib ntsib lawm. Ces kuv thiaj li ua ib siab tu siab nrho hais tias, tsis tau saum neej lawm los tseg es mam li mus tos koj rau puag pem cuaj txoj kev khaub lig yim txoj kev khaub lig. Hnub twg txoj me sia tu nrho es mam nco ntsoov mus nyob rau puag pem ntxwj sib nyoog, tau kab ntsuab dawm kab ntsig kev khaub lag kev khaub lig tos koj. Tos ntsoov nyiaj tshaib yuav nqhis, txawm yuav tiv kub tiv ntais los kuv yuav tos kom tau koj. Es no tos kom tau koj los kuv mam li nrog koj mus ua ke thiaj yuav tsim nyog tiam no. Es lwm tiam kuv mam li mus thov kom tau daim me ntawv los mus ua koj me poj niam nyob ntawm koj ib sab. Tiam no tsis tau koj lawm los tseg, mam ua ib siab mus tos koj rau puag saum kev khaub lig lawm xwb. Es yog koj los hnov txoj neej neeg no, ces thov koj nco ntsoov hais tias yog koj mus ua ntej, es thov koj mus nyob puag saum kev khaub lig tos kuv thiab os mog, kuv me qub hluas nraug. Ua tsaug thiab tus niam tais koj txoj neej neeg zoo mloog kawg nkaus thiab tu tu siab kawg nkaus. Piav xwb mas nws ua rau kuv tu tu siab kawg thiab. Es muab piav los mus xaus li no xwb, kuv los tsis tau txawj piav neej neeg pes tsawg. Piav piav ib chim ces mus nram qab, piav piav ib chim ces mus pem ntej. Es txawm zoo li cas los lam mloog nawb mog, zam lub txim pub rau kuv uas yog tus hais thiab. Es txoj neej neeg no ces xaus li no xwb, peb mam li los mus sib ntsib nyob rau lwm txoj.